Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Waduh, dan sampai anggota dewan. Selamat sore, Pak. Oh, iya, sore juga, Jun. Si Parman mana? Waduh, berabe ini. Kalau sampai anggota dewan tahu kalau bos Parman lagi main selot. Lah, kok diem, Jun? Parman di mana? Ada, Pak, di dalam. Ya udah, saya masuk dulu. Waduh, bisa dipecat ini kalau sampai anggota dewan tahu bos Suparman lagi main selot. Yah, gimana ya? Man, lagi ngapain lo? Enggak, Pak, lagi main Candy Crush, Pak. Masa di jam kerja lu masih main game? Abisnya bete, Pak, kagak ada kerjaan. Lu pikir gua agak tahu lu lagi main slot kan? Duh kan bener, diomelin. Waduh, bisa gawat ini. Bisa dipecat semua ini yang kerja di desa, termasuk gua. Mending gua kabur aja dah. Maaf, Pak, cuma depis, Pak. Depo tipis-tipis. Kelewatan lu. Masa main slot kagak ngajak? Harusnya ngajak gua dong. Loh, emang Bapak main juga? Main dong. Kira-kira situs yang gacor, situs apaan, Man? Coba dong, rekomendasi ke gua. Coba situs Kampak Keni 212. Oke, kita gas. Gimana, Pak? Gacor nggak situs dari saya? Waduh, rungkat, Man. Lu ada dana lagi kagak? Ya, lagi kosong, Pak. Belum ada yang ngurus izin lagi nih ke saya. Tapi kayaknya kita stop dulu dah. Soalnya pemerintah lagi sensitif, Man. Ya ilah, palingan sehari dua hari, Pak. Nanti juga normal lagi. Wah iya, saya masih ada simpenan dana desa, Pak. Mau pakai nggak? Waduh, emang kagak ngapa-ngapa, Man? Nanti kalau warga nanyain bansos gimana? Ya bilang aja kalau bansosnya belum cair dari pemerintah. Iya juga ya. Mungkin ini waktunya, Man. Kita satukan kekuatan kita lawan naga emas. OTW naga emas. Bener ini mah, kalau negara kita lagi kagak baik-baik saja, Lai. Kagak baik-baik saja, apanya sih pala licin? Punya HP, jangan nonton bokep mulu, Lai. Sekali-kali berita lihat. Ntar giliran beras naik, minyak naik, baru udah nyari berita. Wow, bisa banget lu, pala kebo. Itu apaan yang kagak baik-baik saja emang? Kasus di negara kita banyak banget, Lai. Dari bansos judi selot, sampai oknum DPR terlibat main judol, sama kasus pindah Cirebon yang kagak kelar-kelar. Dari dulu juga negara kita kasusnya emang udah banyak medet. Lu nya aja yang baru ngeh. Iya juga ya. Tapi menurut lu masalah pemberantasan judi slot gimana, Lai? Tangkap bandarnya, tutup aksesnya, lah beres. Terus oknum yang terlibat judi online gimana? Kalau ngomong soal oknum, kita juga oknum dan. Cuma aja kita rakyat jelata yang udah pensiun main judol. Kalau soal gimananya, ya itu urusan pemerintah. Iya juga sih. Tapi nih ya, menurut lo beneran bisa diberantas kagak judi online di negara kita? Bisa Den, kalau Google sama Play Store dihapus dari negara kita. Buset, percuma dong gue punya VPN buat nonton anu. Dan Gordon lagi ngatain gua nonton bokep mulu. Lu aja masih butuh medet. Dan, Lai, ono bantuin Warsi, lakinya meninggal gantung berdiri. Buset, yang bener Lan. Si Madun Den, lakinya Warsi. Iya gue tahu. Terus udah ada polisi belum yang nanganin? Soalnya kita kagak boleh sembarangan megang, Lan. Ya, udah ntar di sono aja kita ngopinya. Dah, kesel amat gue ya. Udah. Ayo Den ke sono. Lah, udah kagak usah beli kopi. Kita langsung ke sono aja. Dah, gue ditinggal. Mak, maafin Jali, Mak. Udah 2 hari, Mak diem aja. Makan ya, Mak, makan. Jali janji dah, kagak bakalan ngulangin lagi. Belas sih. Beneran Jali, Mak. Kagak bakalan Jali ngambil duit Mak lagi buat kepentingan pribadi. Entah kalau kejadian lagi, janji lagi, gitu lagi. Lih, makan tai lu. Buru-buru nyenengin orang tua. Bikin gue tersenyum aja, kagak pernah lu. Sampai kapan lu mau begini aja, Lih? Emak udah tua, tong. Kalau sampai gue meninggal, siapa yang mau peduli sama lu, Lih? Jangan ngomong begitu apa, Mak. Jali Alasannya berhenti kuliah nyuci. Terus lu yang kerja, biar gua yang di rumah doang gitu, dimpanin. Iya. Pokoknya Jali bakalan bahagiain emak, apapun caranya. Assalamualaikum. Le, Zali. Suara sungkem itu ya? Jangan keluar lu. Awas lu kalau keluar main sama dia. Gue diemin lagi lu setahun. Iya. Buse, mana orangnya ini ya? Sepi aja sepi. Pindah rumah apa ya? Padahal gue mau ngeliat kondisinya dia. Tapi ya udahlah, kita juga ketemu. Aduh Man, abis lagi Man. Berarti RTP-nya lagi turun kalau begitu Pak. Aduh, jadi penasaran gua. Lu ada dana yang lain kagak? Ya, udah nggak ada lagi Pak. Tinggal sisa 1 juta doang ini buat saya nanti di rumah. Yaudah, kalau gitu gua cari sama anggota dewan lain dah. Siapa tahu ada yang lagi maksuin. Wah, boleh tuh Pak. Kalau dapat pinjaman, saya boleh tuh minjem juga. Yaudah, gua mau pulang dulu dah. Soalnya udah sore. Takut bini muda gua nyariin. Wih, keren udah punya bini muda. Masih kuat emang? Kuat lah, selama masih ada dana-dana pemerintah. Selama itu juga gua kuat menafkahi istri-istri gua. Yaudah, gua balik dulu ya. Iya juga ya. Ya udah, gua balik juga ah. Aji mumpung punya mobil baru, kita pamer dulu. Wah, udah ada garis polisi, Lay. Siga berarti polisinya. Tarjo, itu mulanya gimana emang? Tahu dah, Mang. Kalau kata saksi-saksi yang tahu mah, gara-gara judi online, Mang. Buset, bahaya juga ya judi online, sampai merenggut nyawa. Merenggut segalanya, Den. Harta, rumah tangga, sama nyawa. Untung kita udah berhenti main Hongkongku, Hongkongmu, Hongkong kita semua. Ya alhamdulillah. Semua berkat lingkungan sebenarnya, Den. Kalau di lingkungan kita bersih dari gituan juga aman kita. Kasihan amat gua ngeliatnya ya. Perasaan Madun orangnya biasa-biasa aja ya. Pinter begaul, suka bercanda. Meninggalnya gantung berdiri. Itu kan secara kasat mata. Kalau dalamnya kan kita kagak tahu. Buset, udah ada di sini aja lu. Katanya mau beli kopi dulu tadi lu. Malahan gua udah nungguin di warungnya Marni, koplak. Buset. Kakak. Lan, Milan, kebangetan banget sih kuping lu. Milan, kalau 200.000 ditambah 150.000 berapa lan? 350.000 lah. Kalau doang tinggi, ngitung duit masih nanya aja. Malu Den sama bocah SD. Lah, ngapa jadi ngatain gua lu? Gua ngetes kuping lu doang, meded. Kagak. Lah, sini. Tinggal gua bikinin. Mau dari apa lu bahannya? Kayu jati apa kayu sengon? Udah error lagi aja. Jadi kagak ini, bikin kandang kambing. Kagak danta banget dah, pala banggol sama pala singa. Dah. Lu yang kagak danta, kayak demit. Kayak dukun lu Den, pakai komat kamit. Kakak. Ing, lihat deh Ing. Wah, kayak gue kenal itu orang. Status WA-nya siapa itu, Wer? Itu di sini, apa di kampung orang? Status WA-nya Tarjo ini, bocah sini. Kasian banget ya Mang Madun. Kejem bener dah judi slot. Untung lu kagak sampai begini Ing dulu. Itu kan, untung ada lu, Wer, yang selalu ngingetin gua. Tapi kok sampai segitunya ya, Mang Madun? Kalau kata Tarjo, tadi gua tanya, katanya gara-gara judi online terus ditagih pinjol sama setoran bank sampai puluhan juta, Ing. Buset, setoran bank apaan? Lah, dia kan bikin rumah, duitnya pinjam dari bank, Ing. Nah, kemungkinan gajinya dia nih kagak bisa nutupin buat bayar gara-gara pinjol sama slot. Wah, iya juga ya. Lagian ketahuan punya setoran bank sama pinjol. Pakai segala main slot. Habis udah semua-muanya. Akhirnya aja pikirannya jadi banyak dia. Sampai kagak kuat nampung, jadi gantung berdiri dah. Banyak, Ing, kasusnya. Kemarin gue lihat berita kasus kayak begini sama kasus perceraian meningkat drastis, Ing. Ya Allah, sadar apa udah? Contohnya udah banyak banget padahal ya di berita-berita. Gue yakin kalau kita niat berhenti main slot sungguh-sungguh juga, insya Allah dikasih jalan. Udah yuk, Ing, kita ke lokasi. Ayo dah. Lah, lu udah di sini, Mang? Iya, Ing. Tadi Milan yang ngasih tahu. Ya udah gua kesini. Ya Allah, ngenes amat ya. Gara-gara judi slot sampai bunuh berdiri begini nih. Untung aja kita udah pada tobat. Kalau kagak aja, bisa-bisa Toing bunuh berdiri nih. Apa jadi gue dibawa-bawa? Lo kan dulu dijuluki dewa rungkat, Ing. Kakak. Kok kakak. Bener, Lai. Rungkat mengakibatkan bunuh berdiri ya. Ini pelajaran buat kita semua, Mang. Kalau main judi slot bakal banyak yang jadi korban. Harta, keluarga, saudara. Terus akhirnya dia ngorbanin diri sendiri dia. Soalnya udah nggak tahu harus ngorbanin apa lagi. Tuh, dengerin para subbreakerku tercinta yang masih pada main slot, udah buruan berhenti. Bukannya gua so suci ini, tapi sebagai manusia kita saling mengingatkan, oke? Sayangi harta Anda, sayangi keluarga Anda, sayangi saudara-saudara Anda. Yang terakhir, sayangi janda sebelah. Kak.